Thaisa no kasa kaphungni sal kwchwng. Nini mokolni mwtwi huna bagwi, lenglama saklom rwna bagwi. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. জাতপাত লইয়া খেলা আমরা করছে কই? পাহাড়ি আর বাঙালির যুদ্ধ এটা নয়। ধর্ম নিয়ে নোংরা রাজনীতি এটা নয় দাদা। মনের কথা আমরা তো খুইলা খুইলা কই। Bubagra কে কে, তার বাড়ি কই? জিগাই তো একজন মাননীয় মহাশয়। আমরা বলে ডাবল জিরো, কইছস তুই এক সময়। আরে আজকে সবাইরে আমি চিল্লাইয়া চিল্লাইয়া কই। Tipra Motha আইতাছে রে, Bubagra ki joy. এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে। Wngkha chwng le kha baksa, nini ani hwnya ui. Tiyar wngkha tabuk chwng, chirikhogwi no sanai chwng. Khugo khugo thaisa no mung, kasa kaphungni sal kwchwng. Chini mokolni mwtwi huna bagwi. Puila ono Bubagrano hambai. Tai tini chwng o Dumrakarik bisini bisingo klaijak je phungni simi chwng je tini door to door, nogo nogo habwi chini lukurok bai malaiwi je kaisa door to door je program, o program no bishes khe chaloknai chini borom gwnang Sumli sub zone ni chairman Binoy Debbarma, tai chini o sector, Sumli sector ni in charge chini borom gwnang Sonar Ranjan Debbarma, hingkai tabuk chini oro chini YTF ni chini block committee ni vice president, hingkai chini warriors rok, bishes khe chini bwrwi bodol je West District ni Vice President Ohila Debbarma soho oro kwbangma chini oro jara chini kormokorta rok borokno belai kheno hambai ma rwo. Karon chwng nukha, chwng hisab khainai khe hwnkhe taklai Tripura rajyo o, bishes khai ADC amchaio je Bubagra je kunu bodol bai gwdal yaui no 2021 o je phaimani, aphuru je 18 ta seat manmani, aboni sai teibo kwbang tabuk seat manwi Bubagrano teibo chini bororok hamjakmani mari wngya khe ba sokat chwng rwnai. Abo chwng nogo nogo thangwi jokhon public bai jokhon malaio, mungsa maya phang thung, tobo Bubagrano borok poito chao, Bubagra khe ha kiphilwi rinai. Ar Bubagrano bad rwui je rajnoitik dolrok, jara buto batainairok, borok hwnkhe hano buini thani phalnai. Tabuk duita jinis, norok ki kiphilwi rinai de, na norok ki phalnai de? Hwnkhe public rok sao, chwng tai chini hano tai phalnani raji liya. Bisi kolokma swkang Udbasto Bhagavan chai bhumihin ke bhumi dao rok hwnjakha. Tabuk jara Congress, Communist, BJP khainai rok. Tabuk omo hai khe twrwk twrwk Bisramganj, Kanchanpur sekna naima rok borok para tongwi phano Bubagra samani chini Tipra Motha neta rok samani sai mano. Abono tei bongni bwkha dujak. Boni bagwi borok jora simi se naising tongsio. Chwng simna Tomakarik wngya khe ba Burjongnogo, Waikhinogo, orthat Tripura o chwng naikha hwnkhe 100% ya, 1000% chwng jesa khe phano jidinai. Tini chwng puila chini Dumakari bisio chini nogo nogo door to door chini program belai khe chwng khatung laijak. Tini srapsani bising phano, specially chini TWF ni cadres rok, chini members rok belai khe oro tini participate khlaikha. Tei chini YTF, tei Tipra Mothani chini tamnai Sumli sector ni jotto okra chakra rok, adong rok, tei chini Dumakarik bisini chini bisi committee rok tongo, tei chini borom gwnang taklaini chini candidate Rabindra Debbarma bo tongo. Aboni bagwi chwng belai khatungjak, chwng je thangkha, je nogo thangkha, belai khe borokni support chwng mankha, jotono hope khlaikha, jotono asa rikha, taklai Tipra Mothano no borok kwplai khainai hinwi. Bubagra ki!